Il était presque minuit, et le ciel brillait d'un million de lumières. Dans un petit village au bord des champs, Noé, 9 ans, ne dormait pas. Il était assis sur le rebord de sa fenêtre, le menton sur les genoux, les yeux tournés vers les étoiles. Il attendait celle qui tombe toujours à la même date. Le 12 août, la nuit des étoiles filantes. Et, chaque année, il faisait un vœu. Mais cette année était différente. Cette année, sa maman n'était plus là. Elle était partie au printemps. Une maladie, rapide et silencieuse, qui avait tout pris. Son rire, sa voix, et cette odeur de vanille qui restait sur son oreiller. Depuis, la maison paraissait trop grande, trop calme. Le père de Noé travaillait tard, parlait peu, et laissait souvent la lumière allumée dans le couloir, comme pour chasser un vide qu'il ne savait pas nommer. Mais Noé, lui, parlait encore à sa mère. Tous les soirs. Il lui racontait sa journée, ses dessins, les notes qu'il avait eues. Et avant de s'endormir, il murmurait « Bonne nuit, maman. Regarde-moi depuis ton étoile. » Ce soir-là, il avait décidé de ne pas dormir. Il voulait lui parler. En vrai, il prit la vieille couverture du canapé, la lampe de poche de son père, et sortit par la fenêtre du salon, pieds nus sur l'herbe humide. Il marcha jusqu'à la colline derrière la maison. C'était là qu'elle l'emmenait avant, pour regarder le ciel. Elle appelait cet endroit le cimetière des étoiles. Parce que les étoiles mortes ne disparaissent pas vraiment, expliquait-elle. Elles dorment ici, en attendant qu'on fasse un vœu. Noé s'assit dans l'herbe froide, et leva les yeux. Les étoiles scintillaient comme des milliers de petites promesses. Le vent soufflait doucement, portant l'odeur du blé et du souvenir. Il attendit longtemps. Puis, soudain, une traînée de lumière traversa le ciel. Une étoile filante, immense, dorée, brillante comme un sourire. Noé ferma les yeux, les mains serrées. Je veux juste qu'elle me parle. Une seule fois. Juste pour. Le silence suivit. Mais un instant plus tard, le vent changea. Il crut entendre une voix. Taos. Lointon. Mon cœur. Il ouvrit les yeux. Devant lui, le ciel semblait s'ouvrir un peu, comme un rideau. Et parmi les constellations, il distingua un éclat différent, plus chaud, plus vivant. C'était un sourire, léger, dessiné par la lumière. « Maman » chuchota Théil. Le vent répondit, presque en riant. « Tu grandis si vite, mon amour. » Il sentit ses yeux se remplir de larmes. « Tu me manques, dit-il simplement. »« Je sais, répondit la voix. Mais je suis là. Chaque nuit. Dans le souffle du vent, dans la lumière du matin, dans ton rire quand tu oublies d'être triste. » Il voulut la toucher, mais l'image s'effaçait déjà. Alors il cria, la gorge serrée. « Promis, je viendrai chaque année. Au cimetière des étoiles. Je t'attendrai, répondit le vent. Et la lumière disparut. Quand il redescendit de la colline, il souriait. Pas parce qu'il n'était plus triste, mais parce qu'il savait qu'elle n'était pas vraiment partie. Dans sa main, il tenait une petite pierre, lisse et tiède, trouvée là où la lumière avait touché le sol. Il la posa sur sa table de nuit. Et chaque soir, il lui disait « Bonne nuit, maman ». Les années passèrent. No Devent Grand. Son père vieillit. Et chaque 12 août, il montait sur la colline, avec une couverture et une lampe. Parfois, il venait seul. Parfois avec ses enfants. Et chaque fois qu'une étoile filante passait, il murmurait « Tu vois, elle est encore là ». Une nuit d'été, bien plus tard, son fils, un petit garçon aux yeux clairs, demanda « Papa, pourquoi tu regardes toujours le ciel à minuit ?»« No Surit. » Parce que c'est là que dort le sourire de ma maman. Le petit hocha la tête, pensif. Puis il fit un vœu, les mains serrées. Que papy et mamie se revoient dans le ciel. Et au même moment, 2 étoiles se croisèrent lentement. Comme 2 âmes qui se retrouvent après une longue attente.